Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Jengkha Thipli Aram along APHLC Women Wings Kesengpon. Paipani Pangorai CR ni ada por pai Kresia por malom Jengkha constituency ke parlo Thipli Arampu along APHLC Women Wings Kesengpon. Maya long alo hia man pen ka chetong dun Rita Kram sapi lapen a constituency 10 penta chetong dun lapen ong dung bang Bharat Roxy atum chetong dun si mai RDP dun. Bang sosong keseng ponang kok atheke nona por khe kibir mate inglong aso kibir ji anatsi thek ponlong la swajok khe reng nangji inglong aso reng nangji lapen inglong aso aron mate sik sedul aron ateng kam klem ponlong nangji jakong long nangji pu akimang pen ajok khe chingun thekji aphansi sengpon lapen bang so amaya long inglong aso birdet pu BJP Sarkar pen chepa jokpon thek thepute lasi inglong aso an ning isidora mena aja kong kelong ji aphan kache song along soar lo penta arjab dunang ji pusi chethanpon Jaipong lems kile ke padupon along song we pen bang ke thomke haipon lapen BJP pen bang ke APHLC pen bang hini ke hai ang thek longpon Pai ni Pangorai CR ni langhen constituency ke parlo Jaipong lems along kilik padupon se APR ni kangsam apor vote lakhapon si BJP asong pen bangkep abang phu bang phiatum che pahai ponlo laso along song we mate independent asong pen bangke thom abang phuatum che pahai pon lapen APHLC asong pen bang hini abang phuatum che pahai dun BJP ke chengsia vote rajan inti 184 avot pensi che pahai ponlo laso pen aphi ingdeng hini abangke 173 avot pensi hemari teronsi che pahai ponlo lasi BJP ben bangkep ke haidun abang phu bang phiatum sitami vote ke jogdun abang phu bang phido ana phanta choro lopusi pherang ke thengno ningjepon lasi Jaipong lems kilik abangke mesen ingsamjen pen kilik pachun ponlo phulani pen oro ningti kathar Karbi Anglong news Lapen ke haya abota hum khabang ke 173 lapen nili hokpana bang ke nili khan itu non bini taring koi rai si arni bang nili vote poll lo lapen casting lo lapen te counting kon thiklo asi adu gabe asi order phan nili choro ringune asi alang itum nili tum phan BJP atol phan nange phai konthega pot atugawe Jaipong 368 pen 331 poll lo laso atugawe ke poll tomhan ni seldar korti tomhan mate ingir tomhan an same nili suri ka kardom ipon nange kopi asong nili BJP asong pen sini Pranesor ingti lapen Rebika Taro piatum Korkanthi Mondol Congress Committee amei phulapen amei phikimi kemanthu Paipani Pangorai CR ni Korkanthi Constituency Mondol Congress Committee atumpen akimi amei phulapen mei phiaphan karchupon amai dongmoka krong sopi Congress Committee asai hemalong mai pedopon Bang somaya long Korkanthi Constituency angkang Congress asong atum ansosi kapang tangpon ja aphan pura akimi mei phu Pranesor ingti aphan arpu pekpon lapen Mohila Congress Committee mei phi Rebika Taro piaphan si pekpon tanglo Bang so felicitation amaya long ong dong Korkanthi Constituency aro Congress claim bang phu bang phi kethe kiding atum chetong dun si ing samjen ben bang so amai pachun pon phuloni ben oro ningti kathar Karbi Anglong news lo lasini tum pini Korkanthi da Mohila sitami niliphan isi arpuna pilo mudra president angli pilo lasini li thekde sitami nili da Korkanthi arada long mundor Mohila nili da jari pon kokusi nili tum rat phanta nili da arpu ani lo lasi rat atuma phanta nili mu pen ta chithan iglo da Mohila nili tum Mohila tum Korkanthi Mohila mundor Mohila kabipin kali dola alang litum bangdam esitami nilitum Mohila tum sitami do olang nilitum klemar rap azil pijil postame do olang lasini tum congress pen sitami nilitum du piglang lasini litum non Korkanthi ara da long litum Mohila sitami ansosi chipang tangi phansi nili rap phanta than ikle lasi chok chi thek thi sitami nili japon fokusi pini aku en iklo Lakhakrai Silangpher constituency ke parlo Richo Hidi Market Complex Hall along APHLC asong ben 6 schedule awareness program Kamas joining amai kangipon
Paipai ni phain koyarni langphar constituency ke parlo richo hidi market complex holalong APHLC asong ben 6 settle cherok tok amai kang nipon bangso amaya long ke wangji MP election aputhak rat pen chethan chimulpon Lapen Karbi Anglong me thangalong ri aron ateng pen kacherai komji aputhak lapen inglong aso ame thangalong ri kangthim kachelong nangji aputhak bangso amai long thanpon lapen kedam tang arni Dr. Mongve rong pipen press meet along kaningje pon alam laki APHLC asong atum rat aphan kachobai theknai mate rat aphan kapamang hu abidisi keja pon bu aputhak bangso amai long puthot Dr. Mongve rong pi aphan lamwoi ki pi laki Mongvi rongpi alangli inut MBBS ke pas abang phulo tangte ko pia potsi ratchari asong along ihindun hoi lo lake rat aphan alangli si kapamang hu theknai abanglu Mongvi rongpi lake alangli CM acham chalo athi CM ko pima ke toilasi claim thek chotputa bangso amaya long ningje pon Bangso amaya long APHLC asong anso se kapang tang pon thuji aphan 6 schedule alam aputhak chethan chimun pon lapen bangso amaya long BJP ASDC Congress lapen kaprek a party pen JOC bang pharo phoso se bangso 6 schedule cherok tok amaya long APHLC asong along chepa ogdon rinti Bangso amaya long langpher constituency MSC candidate Kong Rongpi Secretary Komal Singh Inghi Alohia Manpen Jai Kathar Bikram Hanse Kursing Timung Rajen Timung Sarkiri Rongphar Bapuram Terang Samson Teron Lili Bepi Lapen Penang Anket Heki Dingatum Chetong Dun Lapen Langpher Arat Bangsuri si sose amulok Chetong Dun si Bangso 6 Cyril Cherok Tok Amai Mesen Pen Pachun Pon Lo Karbi Anglong Autonomous Council nominated MSC ake hai Dr. Mongve Rongpi je APHLC tum re-election tonang ji purat aphan anut tin arat aphan sabe kachong thui kusila solam putha ko pi pudun dinang litom ini dak richo hidi langkara constituency so long ikin mai ni wan labang so awareness program long dadu ko imandang tum ningarong pingang lo langkara rat aphan aphan lapen adun tunang litum press tum nangkar jolam tengken dili datu ya joseph heglo Dr. Mongve Rongpi nominated MSC alang litum APHLC aphan delegation ke wanje re-election ke lagi propaganda begini re-election ke litum propaganda pu kali kalang ke lagi rat tum si chini atu lapen alang liong si details litum APHLC tum ke claim ke dam lahai nang lang dun pamme busan de alang chini dia polo non ke alang ke ihina party dun hoy a congress long dun hoy a CPML dun hoy a HSDP dun hoy non bang BJP long si nominated si kang dun mati amasi lahaya details abang nang sini dun dedet alam bang lahen lo je APHLC pen bom lo 6 schedule angkang arlo paragraph 20 teng pen ke ladak ilitum han mithang election ka conduct ajakong a rules ka semar je ajakong do conduct of election rules ka semar je ajakong to edlo labang so a rules ka semar me that council tum ke dam tang forward a 1952 pen non one ka semar me that labang so posin ilitum ala ladak council lo mangke panchayat tum election and BUA panchayat election pen ke state election commission panchayat election han ki bijot commission atum mangke 6 schedule angkang arlo ke nang BUA bisindu rar panat han bomlo ama alang libang nang arji dunde niltum ana jirting awareness ki pibang ke wrong asor bang ke non awareness dolo alang li son doctor qualification MBBS ke tangtang qualified amune de bang si non bang ke alang li hang ta awareness amede constitution aputhak bang ke alang li tum pulo BJP RSS tum ke constitution mani opu son sili tum hanang epu madede APHLC tum mangalang li tum pen lit muchot lo athema ladak 6 schedule angkang arlo state election commission atum election nang bibu boride la bangke lake constitution karkan lo ke la solam nili tum 100 lo ratapan pachini det lo 100 ran chota takalilang honorable Guwahati High Court longta PIL itum kidam det lo hearing da non batai thom bagda det lo non August 24 da hearing la sokut tak do la anil tum claim era pita alang li bangke against the constitution bisil manang pula la si alang li bangsi kachini ne lo